Sa bidda de Fluminimaggiori, de candu est stètia fundada, dd'ant cunsacrada a Sant'Antoni de Pàdua, nàsciu in Portogallu e connotu in totu su mundu comente su santu de is miràculus. Sa festa sua est in dogna logu su trexi de làmpadas. Sa processioni prus manna est cussa de su mangianu de su trexi de làmpadas. Si ndi faint atras puru, ma a merì a tradu, su èspiru e a s'otada, ma passendu in atrus bixaus. Dogn'annu, po concodrai sa festa, si nomenant is obreris e issus, apena passada Pasca Manna, andant de domu in domu a pedì su dinai. Me is tempus antigus, is massajus e is proprietàrius donànt trigu e lori. Prus dinai si coberat e prus bella bessit sa festa. Sa processioni de su trexi de làmpadas est bella diaderus poita ddoi andat totu sa bidda e no abastat poita ca da atras biddas arribant cambaradas, cussas chi nant grupus folcloristicus de fèmias e de òminis bistius cun is bistimentus antigus insoru. Sa processioni manna movit de Pratza 'e Crèsia. A innantis andant is cuaddus mudaus, cun is cavalleritzus e is cavalleritzas, totus cun s'antigu bistiri sardu. Ddoi funt is obreris chi, me is logus de no donai strobu, sparant scuetus potentis chi arrentronant su celu. Sighint is bois, mudaus me is corrus, cun is guturadas de pannu ricamau e cun is coidanas, e avatu is massajus chi aguantant is odriagus. Avatu ancora is tracas, Ammantadas cun sa lòssia e concodradas cun fànugas, strexu de fenu e dogna trastu chi srebit in domu e aintru sa famìllia. Est ua processioni diaderu manna e bella, cun is cambaradas de fèmias e de òminis cun is costumus sadrus chi andant a innantis. Sighint is sonadoris de launeddas. De sonetus e de sa banda musicali e, cosa importanti meda, sa relìquia, chi est unu spitzueddu de su didu de su santu. Avatu Sant'Antoni, portau cun su carru tirau cun is bois modicanus. Avatu su predi de bidda in cumpangia de atrus de is biddas acanta. A su costau su sìndigu de bidda e de atras biddas acanta. Totus cun sa fàscia tricolore. Benint poi is carabinieris e is guàrdias. Avatu ancora totu su pòpulu, mascus, fèmias e pipius, chini cun su rosàriu, chini cun sa candela e chini portendu po promitèntzia peis e maus de cera o de atras partis de su corpus in arregodu de gràtzias arricidas po intercessioni de Sant'Antoni. Is fluminesus chi bivint atesu si pinnicant po essi totus impari cun su santu sa dì de Sant'Antoni e po cussu nc'est u dìciu chi narat, Po sa festa de Sant'Antoni dònnia fluminesu chi no est in bidda 'olit nai ca est mortu opuru est in presoni. Me is fentanas e me is murus de is domus abi passat sa processioni, ddoi spraxint fanugas, lentzous ricamaus e in dònnia logu testus de froris. Is fèmias de is bixaus, dognuna cun sa crobi prena de froris e de follas de menta fragosa, cumenti est arribbendu su santu, spraxint in terra totu s'arramadura po fai bellu, pintau e fragosu su logu abi passat su Santu Antoni. Sa processioni finit in pratza 'e cresia e su santu intrat in cresia saludau ancora cun s'arrepicu de is campanas, de sa banda musicali e de is scòpius de su trichi trachi e de is scuetus. E ita naraus de is campanas? Is sonadoris de is campanas, is arrepicadoris, ca a bortas funt duus po si podi pasiai, Ci pesant a campanili e candu su santu bessit de cresia cumentzant a arrepicai cun is tres campanas. S'arrepicu, chi assimbillat a sa musica de su ballu sadru, s'intendit in totu sa bidda e finit candu su santu intrat a cresia.